Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-ittuɣalen mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ḥaca ma neɛya. S lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ yiwet tḥawact ass-akini n wass n ssebt 17 décembre 2022, ara d-yawin di lmezwir ɣef lferḥ ameqqran i d-yellan u d-yettilin akkagi tura di temdint n Weqbu, di lwilaya n Bgayet, anda tarbaɛt n l'Olympique n Weqbu tessaweḍ ad tɛeddi di les 16e, les huitièmes de finale, mbeɛd imi i terbeḥ Lmuludya n Lbeyyeḍ s tlata yiswiyen ɣer sin, iswiyen i d-yewwi Reḥḥal Fewzi di dqiqa tis 34, sin ɣer-s Rennay Anis di dqiqa tis 67, sin ɣer-s d Redwan Berkan di dqiqa tis 84, s yiswi-yakini i tɛedda terbaɛt n Weqbu ɣer, donc, les huitièmes de finale, tekkalifyi zdat n Lmuludya n Lbeyyeḍ. Voilà, donc, nniɣ-as ad nebdu akkagi, u ad nesɛeddi ttṣawra-kini dɣa direct di la page n Facebook n l'Olympique Weqbu i tettwalim akkagi, d lferḥ d ameqqran, ay diɣenni aṭas, aṭas n wid n yemferrǧen i d-yerzan ɣer dinna, ɣer wennar umi qqaren l'OPOD neɣ l'office public. Donc, dinna n Weqbu, di Genduza, ma ur ɣliṭeɣ ara, ssneɣ cwiya akka Aqbu, icba-yi-d Rebbi di Genduza. Donc, anda i terbeḥ, donc, l'Olympique n Weqbu, terbeḥ timlilit-ines uɛeddi n les 16e de finale, les huitièmes de finale, s tlata yiswiyen ɣer sin. Donc, voilà, ad s-nini bravo, bien sûr, i terbaɛt n Weqbu i irebḥen, iɛeddan akkagi, ad d-sekneɣ kan amek, donc, les buts Reḥḥal, Rennay, Berkan, i d-tettwalim akkagi. Tɛedda, bien sûr, tura mazal ar zdat, mazal la coupe, ilaq ad azzlen encore plus, imahat ad tt-id-awin, akka d-yettbin daki lferḥ n yemyuraren, d les photos i d-yeffɣen, ama di la page l'Olympique Weqbu, ama di la page diɣenni, yiwet la page ittabaɛen aṭas n yemdanen, ladɣa di tama n Weqbu, iwumi qqaren Iɣrem Actualité waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara, ay surfen ma ɣelṭeɣ-d, lmuhim, deg Iɣrem, Iɣrem d lǧiran n Weqbu, d yiwet n temdint ḥseb. Donc, voilà, d ttṣawra-kini i d-yeffɣen. Nenna-yas, imi d lferḥ, ad tent-id-nawi, ad tent-id-nebḍu yid-wen. Voilà, une quatrième photo, dakini anda d-ttbinen belli annar, neɣ les tribunes n wennar-akini n Weqbu yeččur ami mačči d kra. Xas akkenni, akeččum waqila 200 dinar, 200 dinar, c'est tout. Donc, ici, ikecmen, yeččur mliḥ wennar, yesmektay-d annar umenzu n novembre, imi ara yeččar diɣenni s yimferrǧen. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef terbaɛt n Weqbu, ad s-nini, bien sûr, félicitations, imi i terbeḥ akkagi, imi i tɛedda, d lferḥ d ameqqran, bla ccek ad ikemmel deg yiḍ akini, u ad ikemmel azekka, mazal lxir ar zdat, u diɣenni ad d-nesmekti kan tarbaɛt n Weqbu attan di tqacuct tilɣuɣa n l'interrégion. Donc, zdat n Ǧiǧel i tt-id-ittabaɛen, meɛna tezwar-itt s kra n tneqqiḍin, imahat ad d-tali pour la quatrième accession. Donc, d yiwen n leqdic lɛali i txeddem terbaɛt n Weqbu, anda diɣenni terbaɛt n Weqbu ma tuli-d akkagi, ad tesɛu, bien sûr, azal akka am trebbuyaɛ akkit i d-ittilin dakini ɣur-neɣ. D acu kan, ass-akini, balak ayen yeɛnan tarbaɛt n Iɛeẓẓugen, nettat texṣer 3 yiswiyen ɣer ulac zdat la JS El Biar. Texṣer 3 à 0, donc di Lbiar, malheureusement, voilà, akka, tessaweḍ quand même à la 16e de finale, ula d tarbaɛt la JS El Biar. La JS Azazga, donc, télimini. Ur d-ffiɣen ara akkit les résultats n temliliyin yuqmen, normalement ad d-ilint ass-akini. La JSK, akken teẓram, ur turar ara, timlilit-ines nettat d Skaf n Lexmis, reportée, am nettat, am aṭas n temliliyin yellan reportées, ad d-nini kan tid yellan reportées, donc Skaf n Lexmis, JSK, NC Magra d Lmuludya n Lezzayer, l'IRB Meɣniya akked l'USMA, CRB akked MC Lɛulma. Tikini reportées. Ma d tiyiḍ mazal ur d-wwiḍen ara les résultats. Yewweḍ-d résultat-yakini Buqbu, donc i qualifiyin. L'AS Xrub terbeḥ tin terbaɛt n Barika 2 yiswiyen ɣer ulac. Donc Lexrub ɛeddan. La JS El Biar terbeḥ la JS Azazga 3 yiswiyen ɣer ulac. Donc la JS Azazga, malheureusement, télimini. Iḍelli, llant-d snat temliliyin, l'USF Constantine texṣer deg unnar-is 5 yiswiyen ɣer 2 zdat l'ES Mostaganem. Ma d l'IRB Nezla, nettat texṣer 4 yiswiyen ɣer 1 zdat n CSC. Donc CSC d tarbaɛt tamezwarut tilɣuɣa n la Ligue 1 i iɛeddan ɣer uḥric akini, les huitièmes de finale n la Coupe d'Algérie. Ma d tarbaɛt n la JSK, akka wen-id-nniɣ, ad tettwawexxer arma tfuk tilɣuɣa. Axaṭer, akken teẓram, la JSK tura tettheggi i temlilit ara d-yilin nettat akked Lmuludya n Wehran, ilmend n wass wis 8 yettwawexxren di tilɣuɣa. Donc, ad d-tili temlilit akini ass n ttlata ɣef 6 n tmeddit. Akka ciṭuḥ ad d-nawi akkit les détails ayen yeɛnan Lmuludya n Wehran akked iɣenni d la JSK, le parcours-nsen ar wanda yewweḍ, d acu yesɛa d iɣeblan, d acu, ad d-nawi kra n wawal ɣef wayakini. Mais en attendant, ad d-nawi ɣef la réserve, la JSK, i ixesren, malheureusement, iḍelli, donc, texṣer 1 yiswi ɣer ulac, akka d-tettwalim d résultat i d-tefka la JSK s yiman-is. Donc, texṣer. Ma d les petites catégories, quand même, rebḥent akken ma llant, d acu, teqqim kan dakini ɣur-neɣ. Donc, les U19 xedmen 2 yiswiyen ɣer ulac. D iswiyen i d-yewwi Bugdur di dqiqa tis 42 d Malki di dqiqa tis 60 contre CRB Tizi Uzzu. Sin ɣer-s les U17, nutni rebḥen 2 yiswiyen ɣer ulac zdat CRBTO, d iswiyen i d-yewwi Baba Ɛli di dqiqa tis 20 akked Batu di dqiqa tis 60. Umbeɛd la catégorie les U15, meɛna-s wid yesɛan 15 sna di leɛmer-nsen, rebḥen 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n CMT, anda iswiyen yewwi-ten-id Ḥadadu di dqiqa tis 5, Daḥmun di dqiqa tis 29, Ayt Buɛebdella di dqiqa tis 57. Voilà d acu i nesɛa comme résultat, ad ten-id-nfek ɣef terbaɛt, ɣef le club en général n la JSK. A wen-d-iniɣ kan, tzemrem, bien sûr, ma tebɣam ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tessiwlem, d acu, s ttawil n Viber, u diɣenni s ttawil n vidéo. Ilaq ad d-txedmem s ttawil n vidéo, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ur ẓriɣ ara ma tteffɣen mliḥ ṣṣut ɣur-wen, inwet-aɣ-id, ma yella ulac aɣbel. Ad vérifier kan nekkini de mon côté diɣenni ad waliɣ ma yella ur yelli ara kra n weɣbel, walaɣ yella un petit problème akka technique, ur ẓriɣ ara ma yetteffɣen neɣ xaṭi. Inwet-aɣ-id ma yella ṣṣut yessefɣen akken iwata bac ad nkemmel, ma ulac diɣenni ad nuɣal di teqdimin, di kra lmacakil i d-yettilin s les connexions, déconnexions i ɣ-d-yettilin, malheureusement. Bon, ad nexdem akken nezmer, akken diɣenni i yella, i llan ttawilat, ama di internet, ama di ttawilat i nesɛa ula d nekkni. Inwet-aɣ-id kan ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Yiwen deg-wen, aql-aken ttwaliɣ 42 yid-wen. Tzemrem ad aɣ-d-tinim le son il est bon neɣ xaṭi. U diɣenni ur tettut ara, xedmut j'aime. C'est une réaction kan akka simple. Ttwaliɣ ikcem-d yid-neɣ Ɛli, tanemmirt-ik, ya Dadda n Saɛid diɣenni, azul fell-awen, lɛeslama-nwen, imi atan tennam-d, donc, ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Ad nkemmel, donc, ad d-nawi ɣef temlilit i d-itteddun gar la JSK akked Lmuludya n Wehran, d timlilit ara d-yilin ass n ttlata ɣef 6 tmeddit, ɣef 6 tmeddit, donc, dihina deg unnar Ḥmed Zabana, mačči d winna Milud Hadfi, winna d ajdid, winna pour les équipes nationales apparemment. Donc, il est réservé. C'est dommage, Lmuludya n Wehran d la JSK, c'est dommage amek ur tturarent ara dans un stade akka am winna n Wehran. Ncallah ad d-yaweḍ wass ad urarent deg-s. Icba-d Rebbi kan les autorités réservent-tt, axaṭer tetteddu-d yiwet tmeɣra tameqqrant n ddabex uḍar dagi di tmurt-nneɣ, ideg ad d-yekki unnar-nni, ḥazen-t, ttḥaraben fell-as, i le CHAN neɣ le championnat africain des nations, ara d-yilin gar 13 janvier, 13 yennayer, arma d 18 furar, 18 furar, meɛna-s 18 février. Donc, ttḥadarent le gazon, il est très important, ḥader ad yexṣer, ḥader akka. Donc, ǧǧant i wayenni, maɛlic, la JSK d Lmuludya n Wehran, c'est de grandes équipes, de grands clubs, ɛla kulli ḥal, les équipes, cwiya, tineggura-yakini, am la JSK, am Lmuludya n Wehran, netta d yir lḥala. C'est simple. Lmuludya n Wehran attan deg umkan wis 13, 16 tnuqiḍin, turar 13 tnuqiḍin. Donc, mazal-as-id, nniɣ 13 tnuqiḍin, 13 temliliyin. Turar 13 temliliyin. La JSK, la même chose, 13 temliliyin. Ya meɛna attan deg umkan wis 14, deffir Lmuludya n Wehran, tesɛa 12 tnuqiḍin. Donc, Lmuludya n Wehran 16 tnuqiḍin, JSK 12 tnuqiḍin. Imi ara nexẓer le détail trebbuyaɛ-akini, ad naf Lmuludya n Wehran, degmi i tebda tirɣuɣa, terbeḥ rebɛa temliliyin, tlata deg wakal-is, zdat Lmuludya n Lezzayer, zdat le PAC, akked, donc, akked Lmuludya n Lezzayer, ma ur ɣliṭeɣ ara. U terbeḥ-d timlilit à l'extérieur zdat n Celɣum Lɛid. Texdem rebɛa les matchs nuls zdat n, snat deg wakal-is, zdat Lbeyyeḍ akked CSC, 1-1 u 0-0. Ma d snat temliliyin diɣenni match nul, deux matchs nuls, zdat n l'ASO akked NC Magra, tikini deg wakal-is, tiyiḍ berra n wakal-is, zdat Lbeyyeḍ akked CSC, tewwi-d des matchs nuls berra n wakal-is. Texṣer deg unnar-is, xemsa temliliyin i texṣer zdat la JS, texṣer-it d timliliyin berra n unnar-is. C'est ce qui est extraordinaire, diɣenni ayen yemxalafen d la JSK, c'est que timliliyin i texṣer merra, berra n unnar-is i tent-texṣer Lmuludya n Wehran. Donc, zdat n la JS Ṣawra, yiwen iswi ɣer ulac, zdat n Sṭif, rebɛa yiswiyen ɣer ulac i d-texṣer di Sṭif, texṣer-d di Xancla, yiwen iswi ɣer ulac, texṣer zdat n CRB di Belwezdad, sin yiswiyen ɣer ulac, u texṣer-d zdat n Larebɛa, tlata yiswiyen ɣer yiwen. Voilà le bilan i texdem Lmuludya n Wehran. Ma la JSK, akken teẓram, donc, texdem, texṣer sebɛa temliliyin, tlata deg unnar-is, malheureusement, d tikini i iqerḥen mliḥ, yefkan tiyita tameqqrant i la JSK, texṣer zdat n CSC, dakini deg unnar umenzu n novembre, texṣer zdat n Sṭif, texṣer zdat la JS Ṣawra. U texṣer-d à l'extérieur, zdat n Cclef, berra n unnar-is, donc texṣer-d zdat n Cclef, zdat l'USMA, Lmuludya n Lezzayer akked Magra. Magra d timlilit taneggarut anda i d-texṣer. Terbeḥ tlata temliliyin, zdat n Celɣum Lɛid, deg unnar n Celɣum Lɛid, tiyiḍ d timliliyin n leɛḍil i d-yellan dakini, terbeḥ zdat n Paradou akked Larebɛa. Texdem tlata les matchs nuls, zdat l'USM Xancla, Lbeyyeḍ akked l'US Biskra. Voilà d acu i d-yellan donc pour la JSK. S wi d-yessawalen, surfet-iyi dqiqa, ad d-waliɣ anwa i d-yessawalen. Ad s-nsel Saɛid, d Saɛid. Azul a Saɛid. Azul a Saɛid. Semmeḥ-iyi kan. Semmeḥ-iyi ad d-ssaliɣ ṣṣut-ik. Voilà. Ala ɛeslama-k a Saɛid. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Ça va? I kečči, ça va? Ça va, là, ça va bien. Eh ben, lḥemdullah. Semmeḥ-iyi kan ad d-ssaliɣ l'image-inek, bac ad d-tbineḍ dakini. Voilà. Hata Saɛid. Voilà. Voilà, lɛeslama-k a Saɛid. Amek i tettiliḍ, amek akkit, d acu n wejdid? Ça va. Ça va, là, ça va. Bien, lḥemdullah, c'est bien, mais reporté le match n la JSK, bac ad récupérer les blessés-nni-ines. Oui, oui, oui. Voilà, en même temps, ad préparer le match-nni n Wehran tranquillement, c'est-à-dire, bac ur ttilin ara les cumuls de matchs. Oui, absolument. Terra samedi, ternu le mardi, akka c'est bien, ana ssertiḥen bien, steɛfun cwiya. Oui. Bac akken ad préparer pour le mardi, inchallah. Voilà. Absolument. Oui. Et c'est bien, donc, c'est bien. D acu la, il paraît, waqila, c'est le wali qui a refusé. Non, non, xaṭi, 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 xaṭi. A Saɛid, a Saɛid, a Saɛid, a Saɛid. Ur k-nenni ara awi-aɣ-d les informations, anwi refusé neɣ, parce que ur tesɛiḍ ara l'officiel deg ufus-ik, teɣriḍ-tt-id i ḥedd les pages, yiwen yebɣa ad yesserkem neɣ ad yuqem, ur ɣ-tt-id-tawiḍ ara. La, la, xaṭi. Xaṭi. De toute façon, c'est bien, mais reporté. Non, non, tagi, c'est autre chose. C'est reporté, les raisons, melmi tent-id-nnan officiel, ad tent-id-nawi. Nekni ur nkeččem ara yiwen yenna-d yiwen, waqila yeɣli-d yiwen ɣef ṭṭaq, ad t-id-nawi dakini, xaṭi. Tfehmeḍ amek? Voilà. C'est comme ça, nekkni akka i nleḥḥu. Nniɣ-ak. Nniɣ-ak. Oui. Tura ṣṣbeḥ la vidéo i d-xedmeɣ, truḥeḍ akken ɣer Medduḥa. Ẓriɣ la vidéo, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, bien, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Eh ben, bien sûr, nekkni nettawi-d kullec. Voilà. Mais voilà, neẓra la ville de Tizi Ouzou, bien, c'est très bien. Voilà. Eh, il faut visiter la chaîne-nneɣ, aṭas n leḥwayeǧ i d-nettawi, hein, voilà. Eh, voilà. Voilà, c'est bien. Eh ben. Taswiɛt, nniɣ-ak taswiɛt ur d-iban ara ma yella wa d-awin lejdid-agi, am Ḥemrun, par exemple, neɣ Ben Sayaḥ, ma yella d-uɣalen ur d-banen ara mliḥ. Amer d lebɣi, amer d lebɣi, llan kra les anciens joueurs, la, d lɛalam ara ten-id-rren, parce que nutni, llan kra les anciens joueurs, ruḥen, d lḥala i ten-yeǧǧan ruḥen. Wama ad qqimen i la JSK, ma teɣli-d une bonne occasion deg winna di l'Europe, d lɛali ad ruḥen. Mais ma yella ad ruḥen akka à gauche à droite, c'est pas évident. Donc, mais quand même, amer d lebɣi ad d-uɣalen, parce que ad fiden la JSK, c'est-à-dire ad s-id-awin quelque chose, parce que nutni ḥemmlen la JSK. Llan kra n les joueurs ḥemmlen la JSK. Donc, ma texṣer la JSK, nutni, ça ne va pas. D wakini i la différence. Voilà, inchallah ad d-uɣalen. Inchallah. Ad uɣalen, inchallah, c'est bien, ad fken afud ameqqran, bien sûr, i la JSK, bien sûr. Bien sûr, voilà. Eh ben. Bon, inchallah, ad uɣal JSK ɣer zik-nni-ines. Inchallah. Ya Rebbi. Zgelli nehder-d yiwen, zgelli ihder-iyi-d yiwen, Ceɛban, sɛeddaɣ-d la vidéo-nni, imi i d-issawel, enregistré-t, yenna-d, inchallah ad d-tuɣal la JSK n zik-nni. Umbeɛd nehder deg wawal, nufa-d belli ilaq diɣenni, mačči la JSK n zik-nni ad d-yuɣal, ilaq ad d-yuɣal le public n zik-nni diɣenni. Neɣ xaṭi? Même le public, c'est les résultats, les résultats ad d-rren le public. Non, mačči les résultats kan diɣenni. Oui, le public ilaq ad d-yuɣal. Le public qui respecte, ara d-yeqqaren awal lɛali, ad yettɛawan les joueurs. Ah, c'est comme ça. Zik ur d-ufiɣ ara yiwen akka yekkat-d deg ḥedd les joueurs la JSK. Ur d-ufiɣ ara. Neɣ les supporters la JSK ttḥemmilen ma d-asen, ttḥemmilen ad terbeḥ. Absolument, absolument, obligé. Voilà, voilà. Inchallah ad d-yuɣal zzman-nni n Dali Racid, ad t-yerḥem Rebbi. Inchallah ad d-yuɣal zzman-nni n Ɛawes, ad t-yerḥem Rebbi. Inchallah ad d-yuɣal zzman-nni n Mennad, Meddan, inchallah. Absolument. Baris, Ɛennan, ad t-yerḥem Rebbi, Ḥanaci. Voilà. Eh oui, des grands joueurs. Voilà, ad ten-yerḥem Rebbi akkit Ḥanaci, ad ten-yerḥem Rebbi akkit, inchallah. Inchallah ad d-uɣalen. Inchallah, inchallah, ya Rebbi. Voilà, ihi, ad k-ǧǧeɣ a Dda Muḥend Saɛid, ad k-iniɣ bonne soirée. Merci, merci mi d-tessawleḍ. Ṣaḥa, aya, slama, ṣaḥa, au plaisir, ṣaḥa, slama, ṣaḥa. Tanemmirt i Saɛid, Saɛid i Legniz, i ɣ-id-yessawal, donc, voilà. Walaɣ zgelli Ɛli yura-d dihina, yenna-d Cclef i Tizi Wezzu, yenna-d i Tizi Wezzu. Amek akka, quatre matchs perdus à Tizi Wezzu? Anwa lmatch akini, ketbeɣ-ten-id, aniwi wikini, Ɛli? Icebba-d Rebbi Cclef, turar Cclef la JSK di Rulizan. Di Rulizan i turar, dinna i d-texṣer, ma ur ɣliṭeɣ ara, voilà, anda-t akkenni? Les matchs i texdem akkit la JSK, zemreɣ ad ak-ten-id-awiɣ akkit dakini. L'ASO Cclef, donc JSK di stade n Rulizan, texṣer dinna yiwen yiswi ɣer ulac. Umbeɛd terza-d CSCR dakini, terbeḥ la JSK, donc terbeḥ CSC yiwen yiswi ɣer ulac. Premier match à domicile, donc i texṣer. Terza la JSK ɣer l'USMA, txeṣṣer-d yiwen yiswi ɣer ulac, donc à l'extérieur. Texdem la JSK d Xencla, ulac ar ulac, daki deg unnar umenzu n novembre. Terza la JSK ɣer Lbeyyeḍ, texdem ulac ar ulac, donc à l'extérieur. Terza la JSK umbeɛd ar Celɣum Lɛid. Terbeḥ-d sin yiswiyen ɣer ulac, donc la première victoire i texdem à l'extérieur, à domicile ur terbiḥ ara, mazal ur terbiḥ ara. Ur terbiḥ ara, armi d-yewweḍ lmatch de retard akked Paradou, anda terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Normalement akkagi. Umbeɛd la JSK terza-d ɣur-s Sṭif, Sṭif i ɣ-irebḥen dakini, tlata yiswiyen ɣer sin. C'est ça. Donc, voilà, donc le troisième match à domicile i texṣer la JSK. D Lmuludya n Lezzayer waqila i d-yerzan ar daki, xaṭi, non? Terza la JSK ɣer Lmuludya n Lezzayer, texṣer-d 1 yiswi ɣer ulac. Terza-d la JS Saoura ar dakini, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. Umbeɛd terza ar Biskra, 1 yiswi ɣer wayeḍ i d-texdem la JSK. Terza-d donc Larebɛa ar dakini, terbeḥ la JSK 4 yiswiyen ɣer ulac. Umbeɛd timlilit taneggarut, NC Magra akked JSK, 2 yiswiyen ɣer 1. Donc, à l'extérieur, texṣer-d la JSK. Ini-yi-d ma ɣelṭeɣ deg wayakini, voilà, ur ẓriɣ ara d acu yebɣa ad d-tiniḍ, a Mass Yeɛla Seklawi. Je suis en direct. Aql-aɣ en direct, a Mass Yeɛla Seklawi. Ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, asawaḍ ɣur-k. Ẓriɣ yettili un décalage entre lweqt akken ǧawbeɣ, wakken yaweḍ. Donc, c'est normal, c'est un décalage i d-yettilin dakini di la transmission n YouTube, bac ad n-taweḍ ar dinna, ar ɣur-k, l'information. Donc, aql-aɣ en direct, ma tebɣiḍ ad aɣ-id-tiniḍ kra, tzemreḍ ad aɣ-t-id-tiniḍ, swa ad tessiwleḍ, swa ẓriɣ ara ad tessiwleḍ, neɣ ad tceyyɛeḍ un message dinna di le Top Chat. Voilà. Ḍerru-yaɣ-id tikkelt ar tayeḍ akka des déconnexions, parce que il y a les logiciels, il y a, amek i s-qqaren, la wid, yiwen i ɣ-d-iceyyɛen un message tura, imi twalam Saɛid, ad d-yawi, ad d-iruḥ yiwen, ad d-yelɣunsi lḥaǧa kan akka, ur ilaq ara, ilaq ayen yeɛnan les informations nekkni officielles kan i d-nettawi. Wid yettakuzin di les pages, c'est des anonymes, et cetera. Widak-nni nekkni ur nettɛamal ara tidak, surtout certaines questions sensibles, nekkni ur tent-id-nettawi ara. Question sensible anda ur nesɛi ara ayen at l'officiel deg ifassen-nneɣ, nekkni ur d-nettawi ara ayenni. Donc, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Llan wid i yi-d-yettceggiɛen, ttwaliɣ tura iceyyeɛ-iyi-d yiwen un message ɣef le match de coupe, et cetera. Non, voilà. Voilà, akka d-tketbeḍ a Mass Yeɛla Seklawi, tenniḍ-d ma le match Lmuludya Wehran akked JSK ad t-uraren ass n ttlata. Effectivement, c'est, ad t-uraren ass n ttlata, yeffeɣ-d officiellement sɣur la Ligue de football, i t-id-wwin ass-akini, ad wen-id-fkeɣ le détail, le message i d-xedmen ass-akini. Donc, les matchs ar uraren, les matchs en retard. Ad ilin normalement tlata les matchs en retard i d-tessufeɣ la Ligue de football, anda yeqqel lkaɣeḍ-nni, surfet-iyi. Ar t-id-heggaɣ kullec. Match, il y a trois matchs en retard, ad ten-uraren, ad ten-id-ssufeɣ sɣur la Ligue de football professionnel, i t-id-yennan belli ad d-ilin ass n 20 akini, ass n 20 décembre akini, ad d-ilin trois matchs en retard. Donc, voilà les horaires de mise à jour du championnat professionnel Mobilis. Ad wen-ten-id-fkeɣ akkagi en direct, akken i tent-id-tefka la Ligue de football professionnel. CRB US Biskra, ass n ttlata ɣef 3 n tmeddit, deg unnar n 20 ɣuct 55 di Lezzayer, c'est la septième journée. C'est un match en retard i tesɛa le CRB. Lmuludya n Lezzayer akked l'USMA, ass n 20 décembre, donc mardi 20 décembre, à 15 heures, deg unnar n 5 juillet, di Lezzayer Tamaneɣt, la huitième journée. C'est un match en retard, la huitième journée. Ma d Lmuludya n Wehran akked la JSK, ass n ttlata 20 décembre ɣef 6 n tmeddit deg unnar n Ḥmed Zabana di Wehran, akken t-id-nniɣ uqbel, d ass wis tmanya n tilɣuɣa i yettwawexxren. Donc, voilà les matchs, amek i ten-id-tessufeɣ ass-agi i ten-id-tessufeɣ la Ligue de football professionnel. Donc, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, mulac ad uɣaleɣ ɣer wid i ɣ-id-yessawlen ṣṣbeḥ-akini, yessawel-aɣ-id Ɛezdin, ma tebɣam ad as-id-teslem, Ɛezdin akked iɣenni, voilà, yessawel-aɣ-id Ɛezdin, voilà. Ttxezzireɣ dakini, je coche sur un, surfut-iyi. Voilà. Ɣef wayen yeɛnan la Coupe d'Algérie, aṭas les matchs i programmin, mais ur d-ffiɣen ara les résultats. Les résultats mazal ur d-ffiɣen ara. Ffɣen kan wid i wen-id-nniɣ, l'USF Constantine texṣer zdat l'ES Mostɣanem 5 yiswiyen ɣer 2. Yeffeɣ le résultat-akini, donc l'Espérance Mostaganem, neɣ amek i s-qqaren, tqualifié. L'IRB n Zla, donc texṣer 4 yiswiyen ɣer 1 zdat n CSC, donc CSC tqualifié. Le match i d-yeffɣen nniḍen, Aqbu nebda yes, donc yerbeḥ Uqbu, yerbeḥ l'Olympique n Uqbu 3 yiswiyen ɣer 2 zdat Lbeyyeḍ. Donc, qualifié tarbaɛt n Uqbu, tqualifié. L'AS Xrub tqualifié diɣenni zdat n Barika, imi terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac. La JS Lbyar diɣenni terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac zdat la JS Azazga. Donc, malheureusement, la JS Azazga t'éliminée, d Lbyar i qualifié. Les matchs nniḍen, normalement, ara d-yinin ass-akini, Zawiya akked l'US Souf, Wad Souf, Ḥasi Mesɛud akked Médéa, yiwet terbaɛt n Médéa, JS Berwagiya akked Besbes, Larebɛa akked l'ASO n Clef, Mecriya akked Burǧ Mnayel. Ur nessaweḍ ara ad d-nawi le résultat anda yeffeɣ Burǧ Mnayel. Skaf Lexmis JSK reporté, akken wen-t-id-nniɣ, la JS Saoura akked CR Ben Dawed ur d-yeffiɣ ara le résultat. Ad d-ilin les matchs nniḍen n la coupe ass n 20 décembre, l'US Tébessa akked JS Ǧiǧel, Paradou akked Lwidad Mustɣanem, l'USM Xancla akked l'US Tiɣennif, Celɣum Lɛid akked l'Entente n Sétif, surfet-iyi. Ma d les matchs yettwareportin, la coupe, hein, Skaf Lexmis akked JSK, NC Magra Lmuludya n Lezzayer, l'IRB Meɣniya akked l'USMA, CRB akked MC Lɛulma. Voilà, d waki d ayen yeɛnan la coupe. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Tura ad awen-id-sɛeddiɣ wid i d-yekkan, wid i yi-d-yessawlen bac ad d-kkin s ttawil n, donc, s ttawil n Viber. Ssawlen-iyi-d ṣṣbeḥ-akini, yiwen d Ɛezdin, wayeḍ Ceɛban. Donc, yella Ɛezdin yessawel-d, Ɛebdelɛaziz, surfet-iyi, Ɛebdelɛaziz yessawel-iyi-d ṣṣbeḥ-akini, Ɛebdelɛaziz, di tama n Xerraṭa. Ma tebɣam ad as-id-teslem, ad teslem d acu i d-yenna ɣef, donc, ɣef temlilit, ɣef la JSK en général, ma tebɣam ad as-id-teslem, surfet-iyi dqiqa kan, ad d-ssaliɣ la photo kan akka, bac ad tt-id-twalim, u ad as-id-nsel i ṣṣut-is kan. Voilà. Ad s-id-nsel i Ɛebdelɛaziz di Xerraṭa i ɣ-d-isawel ṣṣbeḥ-akini. Anwa? Ini-aɣ-d isem-ik, ini-aɣ-d isem-ik. Ini-d isem-ik. Nekk Ɛebdelɛaziz n Xerraṭa. Ɛebdelɛaziz i Xerraṭa, lɛeslama-k, xyar nnas. Amek, d acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ a Ɛebdelɛaziz? Ma testeqsiḍ cwiya f la JSK, d acu leḥwal-is, taggara-yi teqqel cwiya ar deffir, d acu ssebba, d acu yellan, d aya. Ih, d acu ara k-id-iniɣ, attan la JSK, attan lḥala teṣɛeb cwiya, tineggura-yakini, attan deg umkan wis 14. Ɛelmeɣ. Donc, amek i tettwaliḍ kečč tamsalt, amek i tt-tettwaliḍ? 86, nekk waḥid la JSK, icab uqerruy zik. Ulac lmatch ur ttferrijeɣ ara lḥedd l'an. Voilà, ah oui. Tabaɛeɣ tfur, Ḥennaci zma testeryaḥ, Ḥennaci n JSK zma testeryaḥ, JSK. Amek i tettwaliḍ tura ar zdat la JSK, amek? D acu ilaqen ad texdem? D acu ilaq ad txemmem? Ilaq ad d-iwella Ḥemrun, ilaq ad d-iwella Ben Sayaḥ, ilaq ad d-rren Cekki, ilaq ad d-iwella, i tlaṭel la JSK. Ad senqsen cwiya n waɛraben, ad ǧǧen yiwen, sin, tlata. Ur ttawin ara les complets. D ṛṛay-ik. Lmuderreb bɣa ad awin Ṣayed, bɣa ad awin Senǧaq, bɣa ad awin Ɛli Fergani, ad awin Mennad. D wi ilaqen i la JSK. Oui. Amek? Ma ɣelṭeɣ ini-d, ma ɣelṭeɣ ini-d tɣelṭeḍ. Ini-yi-d kan tura, attan la JSK deg umkan wis 14. Tezmer ad d-tuɣal, yeɛni, akka ma wwin-d les joueurs lɛali, akked, tezmer ad d-tuɣal? Bien sûr ad teqqel, ih. Bien sûr ad teqqel. Niqal ukan ad d-iwella Ḥemrun, Ben Sayaḥ, ad d-iwella Cekki, c'est bien, bien sûr ad teqqel. Wa d-iwella Senǧaq neɣ Ɛli Fergani i yeṭṭfen la JSK neɣ d Mennad neɣ d Ṣayed. D wi ilaqen i la JSK neɣ d Ḥakim Medani. D wi ilaqen i la JSK. Acḥal di leɛmer-ik keččini? Acḥal i leɛmer-ik tura? Akka i leɛmer-iw 50 sna. 50 sna, meẓẓiyeḍ. Ah, meẓẓiyeḍ. Meẓẓiyeɣ, mais labuda deg la JSK tabaɛet wasmi lliɣ d ṭṭufan. Ah oui, hein? Asmi lliɣ 10 snin deg leɛmer-iw, ih. D acu n terbaɛt imi d-tecfiḍ akkagi, les attaquants n la JSK teswiɛt-nni? Naḥdin? Lweqt-nni. Wacu aseggas? Ayen dani waseggas ay d-hedreɣ. Asmi tesɛiḍ akka 10 snin, 12 sna à peu près. Ih, Lmaḥdin, illa Reḥmuni, illa Adɣiɣ, illa Ḥeffaf, illa Ɛli Fergani, illa Mennad, illa d wiya, illa Ɛawis, illa Beḥbuḥ, illa, Oui, oui, oui. D wiya. Ini-yi-d kan tura, ad neffeɣ cwiya le sujet, dinna ɣur-wen, anda tzedɣeḍ, yella usemmiḍ ussan-akini? Cwiya, mačči yella usemmiḍ mliḥ, mačči, parce que tin, toujours d azɣal, asemmiḍ ad t-id-tawin d adfel. Mi ageffur iwet-d ɣur-wen neɣ xaṭi? Ussan iɛeddan iwet-d cwiya nekk d lbex, mais ulac bezzaf. Ɣef tɣaltin ulac adfel, ulac adfel akkagi. Ulac, ulac, taswiɛt-agi, taswiɛt-agi ula ḥedd. Ba, tanemmirt-ik a Ɛebderrezzaq imi d-tessawleḍ, voilà. Ɛebdelɛaziz, Ɛebdelɛaziz. Ɛebdelɛaziz, Ɛebdelɛaziz, tanemmirt-ik a Ɛebdelɛaziz. Ur k-ddiṛunjiɣ, nekk ak-d-ɛeyṭeɣ neɣ ak-ddiṛunjiɣ? Anɛam? Non, non, siwel-d. Nekk ukan ak-d-siwleɣ akka saɛa saɛa, ak-ddiṛunjiɣ neɣ xaṭi? Siwel-d, ulac aɣilif, melmi tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, siwel-d. D acu kan, Ah oui, ur k-ddiṛunjiɣ ara? Non, non, ur yi-teddiṛunjiḍ ara, xaṭi, y a pas de problème. Tanemmirt. Ay, mala, ass-a ad telɛeb JSK neɣ xaṭi, parce que saɛa d-hedren ad telɛeb, saɛa xaṭi, ur fhimeɣ ara. Anɛam? Ass-a JSK ur telɛeb ara. Ur tettelɛab ara, xaṭi. Lmatch-nni contre Skaf lexmis n la coupe, ur tettelɛab ara. Donc, Exactement, d wid-nni i kem-hedren ara ad telɛeb ass n ssebt la coupe d'Algérie. Non, non. Non, reportin-t i wass nniḍen, mazal ur d-nnan ara i lweqt ara uraren. Voilà. Ah oui. Ah, donc ass n tlata, ma ad telɛeb tinna n isem-is, di Lwar. D Lwehran, tinna n Wehran. Ad rzun ar Wehran ad lɛeben. Match en retard. Voilà. Ah, nek larebɛa, tlata ad telɛeb di Lwehran, ssebt ad telɛeb di n CRB. CRB, umbeɛd ara uraren, ma tfuk la phase aller-akini, ad uraren la Coupe d'Algérie, taqbuct n ddabex uḍar. Voilà. Aywa, aywa, ad nḥakem ad tfuk championnat. Eh ben, hadi hiya, ncallah, ncallah ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ. Tanemmirt-ik, Ɛebdelɛaziz. Ad ikter Rebbi lxir-ik, imala ihi, ma tufiḍ amek ara tessiwleḍ i ṣṣḥab n la JSK, ini-as après, ma mazal idewwir Ouattara, Waḥid Sangoud, ini-as jamais tenjeḥ JSK. Asmi ara d-leɛben dderya n tmurt, ad d-rren les joueurs-nneɣ, ass-nni ad terbeḥ. Ncallah, ncallah, tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Slama Sid, surfet-iyi kan, tessawal-aɣ-id Tilli, ad s-nsel i Tilli. Lɛeslama ma Tilli, lɛeslama. Azul, dayen tessawleḍ, il y a un enregistrement, sɛeddaɣ-t-id, Ɛebdelɛaziz. Voilà, hadi hiya. Amek i tettiliḍ, ça va? La, ça va, Dda Muḥ, fell-ak, ça va, Dda Muḥ? Ça va, lḥemdullah. Ass-agi, d arrac-nni n Uqbu i ɣ-isferḥen, rebḥen. Ah, sliɣ-as-d, Dda Muḥ, wellah ad sen-iniɣ bravo, chapeau, yeɛni, ɣeḍlen l'équipe tamezwarut. Déjà rebḥen Lmuludya n Wehran, i d wara telɛeb la JSK. Rebḥen Lmuludya n Wehran, qualifiés tura d Lbeyyeḍ. Voilà. Safi snat l'équipe de première division ruḥent. Voilà, eh ben oui, i snat terbeḥ-itent, ah, c'est formidable. Ah, c'est formidable akk, yettma, d tagi d lcharme n teqbuct, a Dda Muḥ. Absolument. Oui, oui. Ulac deg-s tamecṭuḥt, ulac deg-s tameqqrant, ulac, taqbuct d tagi. D ṣṣeḥ, lɛali, tagi d taqbuct, ini-ak, lcharme n la Coupe d'Algérie, d tirebbaɛ-agi timecṭaḥ. Oui, absolument, absolument. Tagi, neqqar ulac deg-s la surprise neɣ lɛeb lɛebek. Oui. Win yessnen ad iɛeddi, yernu wagi d l'élimination. Oui, ma txesreḍ, bqa ɛla xir. Ma txesreḍ. D acu ara ɣ-id-tiniḍ? Ncallah, JSK ula nettat ad tetbeɛ, ad tkemmel, ad terbeḥ. Contre Lmuludya n Wehran. Qualifiée normalement. Ah, tqualifié la Coupe d'Algérie qbel. Ah, mazal. Mazal, ur tturaren ara. Ay ma ifuk le championnat. Ay ma iɛedda le 25 d asawen, le 25 d asawen. Wallah, ihi, ad xedmen un bon résultat si Wehran. Axaṭer ur sɛin ara tura lextyar nniḍen, ḥaca rrbeḥ kan, neɣ match nul. Lmuhim, ur xeṣren ara. Ah, ma Ilaq ara ad ssirdin i points tura, a Dda Muḥ, yewɛer lḥal. La, yewɛer lḥal. Ma xeṣren di Wehran, ya Laṭif. Tewɛer la phase aller-agi, tewɛer deuxième, nni ad d-iteddun akken ṣafi, l'équipe akk iweɛranin. Oui. Leɛbent akk football, leɛbent s championnat, leɛbent, ṣafi, yewɛer lḥal. Déjà, le match-agi n Wehran, le match n Wehran, xas terbeḥ-it-id, xas terbeḥ-it-id la JSK, ad teqqim deg umkan wis 14. Xas terbeḥ-it-id. Toujours kan, ih. Eh oui, c'est malheureux. Eh, toujours, ncallah kan ad kemmlen, terbeḥ xerṣum, maɛlic, ad aẓen cwiya, ad aẓen par rapport à la 15e. Kini sliɣ-d i win as i Lɛaziz, ad rnuɣ deg wawal-is, tarwa n JSK ara yersen JSK. D ṣṣeḥ. Lukan ngardi les joueurs neɣ ur ruḥen ara, ass-agi aql-aɣ nesɛa un grand équipe. Wallah, d ṣṣeḥ. Aql-aɣ ad nelɛeb f lpodium, ad nelɛeb f Champions League, ad nelɛeb kullec, la Coupe d'Algérie. Oui. Aql-aɣ wissen anida ara newweḍ. Avec tin 2019, 2020, ya l'équipe, lukan ngardi ar wass-agi, aql-aɣ, atnan des grands joueurs, des stars. Aṭas les joueurs d lɛali-ten, ɛeddan di la JSK, imi ara d-nesmekti tura, par exemple, les gardiens, Ben Bouṭ, imi ara d-nesmekti Ben Bouṭ, quand même, c'est un grand joueur, grand gardien. Ad d-nesmekti Ben Bouṭ i d-yettarra les penalties di ddaqayeq lḥasima, akken qqaren. Ttmektayeɣ-d même les joueurs-nni nniḍen i d-wwin i tmura n Tefriqt, akka am Fiston, akka am Ucci, Ucci, win kan a Dda Muḥ, neɣ akka kan garder l'équipe-nni n 21, 2021 et 2019, aql-aɣ ass-agi d imezwura, aql-aɣ nلعب في البوديوم. D ṣṣeḥ. Aql-aɣ la Ligue des Champions, nezmer ad tt-id-nawi. Absolument. Ila, iruḥ Serḥ Ben Sayaḥ, Acetti, Ben Sayaḥ, Ḥemrun, Ben Crifa, Ḥemrun. Ruḥen akk ijewwaren akk imeqqranen akk lɛali, rixmen akk, tgardiḍ, txedmeḍ l'équipe tameqqrant ulac-iten akk. Absolument, là, c'est dommage. Ruḥen iwin-d akk ugad ur nesɛi, am Ben Saḥa d acu yexdem seg wasmi d-yusa Rya. Zayed akk, ddukan, ddu mačči d yiwen neɣ d sin. Ruḥen, sruḥen akk. Amek ad d-tawiḍ ajewwar 200 milyun, tesruḥeḍ akk ugad lɛali, efk-asen kan i win iruḥen akka. Garde-it, garde-it, ur yettruḥu ara. Oui. Iwacu ad d-nawi wigad nniḍen, ad nserreḥ i wigad lɛali. Ɛebdeslam iruḥ. Oui. Cixi, Cixi, Karru, ma yeɣra teggaḍ akk, xemmem-d l'équipe. Ad teqqim i 3 snin, 4 snin, 5 snin. Absolument. Nɛar, dommage. L'entraîneur ayɣer ur d-yettawi ara un enfant de JSK? Yella Ṣayeb Musa, yella Fergani, yella Mennad. Llan les stars, llan, nesɛa Ayt Ɛebdelmalek-nni, iwacu ur t-id-nettawi ara? Iwacu ad d-nawi, iwacu ad d-nawi Ɛemrani? Wala yernu Nayt Ɛebdelmalek, Nayt Ɛebdelmalek, Ḥsen Nayt Ɛebdelmalek, d yiwen, c'est un grand, winna, c'est un grand. Tamezwarut, c'est un grand, tis snat, wellah ar iḥemmel la JSK, icba-d Rebbi, ur yesɛi ara ccuruṭ imeqqranen bac ad iruḥ ad yuqem. Qeṣṣreɣ yid-s, vraiment yebɣa ad iruḥ la JSK, yernu yebɣa mliḥ, iɛiwen ara iɛiwen la JSK. Ad tt-iɛiwen, ur s-icerreṭ ara aṭas. Sliɣ-as, ini-as leɛmer i yi-d-ssawlen, akk ara yi-d-ssawlen, ini-as jamais aql-i da. Wellah, c'est dommage, ar zdat, ar zdat, wellah, ad neṭleb bac ad d-iruḥ. D lɛali, yernu, wellah, Dda Muḥ, ɣas, wellah, Dda Muḥ, ɣas, lukan ad tɛiwnem, akk acḥal ayagi d wagi ara ixedmen, wa, neɣ Fergani, wacu ad d-nettawi Ḥemdi-agi ansi d-yekka? Tura, bon, ur ttader ara ismawen, ur ttader ara. Anaɣ a Dda Muḥ, wah, ad nessexṣar idrimen, ad tessexṣar idrimen deg les entraîneurs, ur tesɛiḍ d acu ad d-tawiḍ. Ɛla kulli ḥal. Tura dayen, wwin-t-id. Akken iqqar waytma n Gellert, kkes wa, ad nɛiwed d wayeḍ. D aya kan ara nxeddem, oui, xaṭer les entraîneurs. Ncallah ar zdat. Ad slen, ncallah, kul aql-aɣ nhedder-d, tiɣri-nneɣ ur tewwiḍ ara, nhedder-d, oui, neqqar-d tarwa n JSK ara yerfden JSK. Oui. Umi ugin ad slen, d acu ara d-nini? L'essentiel, JSK teḥwaǧ ara ad teɣli. Ncallah. Teḥwaǧ JSK ad teqqim di première division, ur neḥwaǧ ara ad teɣli. Aya ara d-nini, ur tezmirem ara ad tḍebber ras-kum. Hada ara d-nini a Dda Muḥ. Absolument. Lmuhim, JSK ur teɣli wara. Ncallah ur tɣelli ara. Ncallah ur tɣelli ara. Dda Muḥ, ma teɣli, ma teɣli, terwi fell-asen. Atan ad neqleɛ fell-asen Algérie. Oui. Aya ara d-nini. Absolument. Dda Muḥ, lmuhim. Ncallah ad d-ifk Rebbi yella ṣṣlaḥ, Dda Muḥ, ncallah, match-agi, ncallah ad d-awin un bon résultat. Ncallah. Wa xerṣum ad ṣṣuvin cwiya iman-nsen. Ncallah. Ad nẓer s azekka aṭas. S azekka ad nẓer acu ara yeḍrun. Ncallah. Tanemmirt-im. Aya Dda Muḥ. Saḥit a Dda Muḥ. Merci beaucoup, mi d-tessawleḍ. Aya, beslama. Beslama. Tanemmirt i Tilelli di Bwira i d-issawlen, voilà. Tenna-d ṛṛay-is. Tura ad uɣaleɣ ɣer Top Chat akkin-i, ttwaliɣ yeɛla Seklawi, ihedder-iyi-d dihin ɣef yiwet n temsalt, ur ẓriɣ ara anwa ccix n lǧameɛ akka i fi i d-theddreḍ, ini-yi-d anwa ccix Sɛid, ccix, anwa ccix, amek i s-qqaren, amek i s-qqaren déjà, Ccix Rabeḥ. Ccix Rabeḥ, mada biya ad t-id-mlileɣ, ad nruḥeɣ, ad nruḥeɣ ar dinna ɣur-wen, ad nruḥeɣ, efk-iyi-d ttiɛad akkagi, ad nruḥeɣ, ad nqeṣṣer, ad nqeṣṣer d ccix, ad nqeṣṣer yid-k, efk-iyi-d ttiɛad bien précis, ha, ideg ara nruḥeɣ, ad nehder, ad nexdem reportage dinna, avec plaisir, nekkini, anda kan ur yebɛid ara lḥal, u xlaṣ, hada ma kan. Donc, ticki anda yeqreb dakini, zemreɣ ad n-ṭṭfeɣ lbus, ad nruḥeɣ, avec plaisir ad nruḥeɣ. Donc, ttwaliɣ dihina, Balou yenna-d il reste deux matchs, MCO akked CRB, et mais yuɛren, d snat temliliyin i yuɛren. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tsiwlem, ulac ad ɛeddiɣ tura ɣer Ceɛban. Ceɛban i d-isawlen ṣṣbeḥ-akini, donc, voilà. Tipaza i d-isawel. Ẓriɣ anwa i d-isawalen. Allô? Allô? Allô, oui. Mselxir. Mselxir, lɛeslama. Wellah iselmek, amek tettilim, labas? Ça va, lḥemdullah, wi d-yessawalen? Ah, d Ɛmer si Tizi Ɣennif. Ɛmer di Tizi Ɣennif, lɛeslama-k a Ɛmer. Mais normalement ad tessiwleḍ s ttawil n Viber. Ah, ṣaḥit, ṣaḥit, ẓer, d ṣṣeḥ. Ilaq ad tessiwleḍ s ttawil n Viber u s ttawil vidéo. Ticki akka direct, ilaq ad tessiwleḍ akkenni. Ass-nni, neɣ ass-agi ur zmireɣ ara akka, ya. Eh ben, Allah ɣaleb, nekkni akkagi. Ticki yiwen en direct ara d-yessiwel bac ad d-yawi awal, ilaq ad yili en vidéo, ad d-yessiwel s ttawil n Viber. Nekk bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ ɣef JSK. JSK ur tɣelli ara, xas ur nettxemmim ara fell-as. Llant tigad iwulfen ɣellin-d. Eh ben, très bien, ncallah. Ah, wa, llant tigad iɣellin ur nettxemmim ara akk. Eh ben, xlaṣ, xlaṣ. Asma, tella Muludiya, tella, isem-nnes, Paradou, ṭayḥa nayiḍ. Tigad-agi iwulfen ɣellin-d, ttalin-d, ya. Mais JSK, ncallah, ur tɣelli ara tani, ur ttxemmim ara fell-as akk. Eh ben, ncallah, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya, tanemmirt, ṣaḥit, ad k-ihenni Rebbi. Aya, beslama. Aswar, ncallah. Ṣaḥa, beslama. Ncallah ur tɣelli ara, bien sûr, voilà. Dɣa ula d nekkni, voilà. Ad d-uɣaleɣ ɣer Caɛban, ad nẓer d acu i ɣ-d-yenna, ma tebɣam ad as-id-teslem i Caɛban, donc, voilà. Ad ruḥeɣ ad d-awiɣ ayennat-nni. Surfet-iyi dqiqa. Ad d-uɣaleɣ. Ad ak-ini Caɛban, Caɛban de Tipaza, hein? Donc, Caɛban, surfet-iyi, ad d-ketbeɣ isem-is. Caɛban. Oh. D acu d akkagi? De Tipaza. De Tipaza. Yessawel-aɣ-id di Tipaza ṣṣbeḥ-akini, ayen d-yenna d lɛali-t. Bɣiɣ ad s-id-teslem une deuxième fois. Xedmeɣ-d une vidéo spéciale fell-as, ɛla kulli ḥal. Mais bɣiɣ ad as-id-teslem akka en direct, parce que llan wid peut-être ur yettwalin ara la vidéo-nni, mais ad as-id-slen akkagi tura. Asawaḍ ɣur-k i Caɛban. Azul, anwa i d-yessawalen? Azul, azul. Di Tipaza, Caɛban di Tipaza. Caɛban di Tipaza, Caɛban di Tipaza, lɛeslama-k a Caɛban, amek i tettiliḍ? A Muḥend, la, ntabaɛ, acḥal iberdan ntabaɛ. Oui, l'émission-agi-nneɣ. Txedmeḍ lḥaǧa yelhan, ɛla kulli ḥal. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup, ça nous encourage. Nniɣ-ak, bɣiɣ ad nehder ciṭuḥ ɣef la JSK-agi, ɣef teflet-agi. Oui. Oui, akk, oui. Nekkni ntabaɛ-itt si zik. Oui, oui, oui. Jamais teḍra-yas am tikkelt-agi. D acu i k-, nekkini, ɛla kulli ḥal. D acu i k-, ntabaɛ-itt si zik, la JSK. Oui, oui, oui. Nniɣ-ak jamais teḍra-yas am useggas-agi. D ṣṣeḥ. D acu i k-iqellqen, d acu i k-iqellqen s waṭas deg-s? D acu? D acu i iqellqen? D ayen-agi, d les problèmes-agi internes i yellan gar-asen. Tma, ils sont en train de déstabiliser l'équipe-agi. Oui, oui, oui. Lḥaǧa deg leqna la yili normalement. Oui, normalement, la JSK, normalement, dduklen, dɣa les dirigeants, absolument, supporters, l'environnement qui va bien en général, normalement. Oui. Mačči kan tebɣiḍ akka, akka, Rebbi, stade vide. Zik, zik, JSK, nekkni, zik, nettruḥ nettabaɛ-itt dagi di 5 juillet. Ad d-uɣaleɣ ar zik, zik, les années 70, truḥ dagi ar Blida. Nekk walaɣ di Blida Bufarik, les années-nni, oui, oui, 70. Oui. Ben, truḥ, ben, ntabaɛ le club, mačči akka i nella zik, les supporters n JSK, mačči. Pour le, semḥ-iyi kan, pour le stade, tenniḍ le stade vide, d ṣṣeḥ yenqes le public, yenqes le public, mačči am zik, mais il n'est pas vide, xaṭi, il faut le reconnaître, il n'est pas vide. Llan quand même des supporters. Pas vide, pas vide, oui, oui. Par rapport à les années zik, oui, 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 bien sûr, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Tura nettabaɛ les résultats, les supporters, mais bon, les résultats, mais la JSK elle a besoin, en ce moment-là, teḥwaǧ imxenzer. Absolument. Absolument. Normalement, un joueur, mačči kan ad yekcem ar terrain, iwali stade yeččur. Il va se donner à fond, ad yernu ad fken afud-nni. Oui. Annect-nni, nekk, je fais appel les supporters, ilaq ad kecmen, ilaq ad ɛawnen tlata-agi. Absolument. Ilaq ad ḥadren. Surtout les moments difficiles, ilaq ad ɛawnen. Yernu icebba-yi-d Rebbi, mačči ad ḥadren kan, ilaq ad soutenir les joueurs, ur sen-qqaren ara yir awal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Ilaq ad supporter les joueurs, mačči ad regmen, ad regmen. Voilà, ma qqaren-asen yir awal, ad découragen, ad uɣalen nutni ad kerhen la JSK. Tfehmeḍ amek? Ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est ça, c'est un joueur, mačči kan ad tregmeḍ. Un joueur, mačči kan ad tregmeḍ. Non, non, ad yefk, ad yelɛeb, il va pas se donner. Absolument. Ilaq ad t'encourager. L'erreur, c'est normal, ad tmeɛyar dirigeant, ad yexdem l'erreur, l'entraîneur ad yexdem l'erreur, un joueur. L'être humain, il est comme ça, il est comme ça. Absolument, absolument. Bac rien que les supporters-nni, nwala JSK texṣer, ur telɛib ara mliḥ. Dɣa ad nebdu rregmat, ad nebdu, non, c'est pas comme ça. Normalement, à mon avis. D ṣṣeḥ, d awal lɛali, c'est logique. Nekkini bɣiɣ, je fais appel i les supporters-agi. Oui. Ilaq ad ilin derrière leur club. Absolument. Nekkini tura aql-aɣ, bon, aql-aɣ meqqrit tura, on est, D ṣṣeḥ. On est des retraités, nettɛedda tmina des jeunes tabaɛiten, c'est pas comme ça. Oui, c'est ça. Ttruḥun supporters, 5 juillet, yeččur, les supporters ttruḥun tabaɛen. Absolument. Le joueur, mačči kan iwali le stade yeččur, il est derrière son équipe, il se donne à fond, le joueur. Malgré yeɛya, ikemmel. Imi ara isell ad d-ttawin awal fell-as deg wayen lɛali, il va se donner à fond, ma yuqem. Cfiɣ zzman, la génération-nneɣ nekkni, les joueurs mačči kan ttawin-d awal fell-asen akka deg winna, ttɣennin fell-asen, llan inaẓuren ttɣennin fell-asen. Voilà. Nekk cfiɣ walaɣ asmi wwin double-nni di Tizi Uzzu, di stade Wkir Remḍan, lliɣ dinna nekkini. Contre CRB. Asmi rebḥen 3-2 contre CRB. Oui. Il fallait voir, mais c'est vraiment, ulac yir lehdur, Absolument, ça n'existe pas, yir lehdur. Je pense que c'est des générations, yeɛni, mačči kif kif, lḥala tbeddel. Tbeddel la génération, la tbeddel, c'est malheureux. Akka. Mais quand tu vois comme ça, ça fait mal au cœur. Bien sûr, bien sûr, ça fait mal. Ça fait mal, JSK. C'est vrai, c'est vrai, nlɛeb, ɛla kulli ḥal, ur nlɛeb ara mliḥ, mačči am, Non, mais diɣen ticki les supporters ur ttɛawanen ara tarbaɛt-nsen. Ça influe diɣen sur, ça influe sur le joueur, ad tafeḍ il est sous pression. Amek ara yurar mliḥ netta, il est sous pression, c'est difficile. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, allez, d ṣṣeḥ. Le joueur ilaq ad yili sous pression. Absolument. Ilaq ad t-ɛiwnen, ilaq ad t-ɛiwnen. Absolument. Mais je pense, tura nekkni, mačči kan nhedder akkagi, contre notre avis. Normalement, supporter mačči kan ad isel akkagi, Oui. Ad yetbeɛ. Ilaq ad meyyzen, d ṣṣeḥ. L'émission-inek, keččini, lḥeqq, vraiment, txedmeḍ l'émission tgerrez, txedmeḍ ḥaǧa yelhan, ur tessawaleḍ ara, yeɛni, tessawaleḍ kan ḥaǧa, normalement, lɛebd ilaq ad yetbeɛ. Nekkni, nuɣal nreggem ṭṭigar-aneɣ, wa supporter-nni, dirigeant-nni diri-t, Wamara, winna, am ticki tetteẓẓuḍ leḥwayeǧ n diri. Ma tetteẓẓuḍ leḥwayeǧ n diri, ad d-tawiḍ ḥaca ayen n diri. Mais ma teẓẓiḍ awal lɛali, teẓẓiḍ des choses objectives, ad tent-id-tiniḍ de façon posée. Même mi ara d-critiqueḍ, il y a la manière i s ara d-critiqueḍ. Mačči ad d-kkateḍ yir awal, ad tettqejjimeḍ deg les joueurs neɣ les dirigeants, akken bɣun ilin les dirigeants. Ulac wi ixuṣṣen, ulac wi ikemlen, ḥaca Rebbi i ikemlen. Donc, il y a une certaine méthode, il y a une certaine éthique, il y a, voilà, nekkni, c'est la ligne éditoriale-nneɣ. Voilà. Oui, ah oui, teɛǧeb-iyi l'émission, tabaɛt, cḥal iberdan, tabaɛt. Eh ben, tanemmirt. Pour donner mon avis. Eh ben, tanemmirt tameqqrant. C'est pour enrichir, c'est pour enrichir l'émission. Absolument. Tanemmirt-ik a Caɛban. Tanemmirt tameqqrant. Merci beaucoup. Ajmaɛin, ajmaɛin. Tanemmirt-ik. Ad k-iɛuzz Rebbi. Tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir. Slama a Caɛban. Ṣaḥa. Slama. Tanemmirt i Caɛban i ɣ-d-issawlen di Tipaza, i d-yewwin, yenna-d ṛṛay-is, yewwi-d awal ɣef wayen yettwali. Ad ikter Rebbi tmital-is, la vision objective, positive, d wakken nettqellib nekkni, ilaq diɣen ara sɛun les supporters n la JSK n zik, akkagi. Ur ttqejjimen ara i les joueurs, ttaddren-ten s yisem, atan wihin, akka, yewwi-d le but, ma ḥussen yeblisi neɣ ayen ad tqellqen fell-as, mačči ma yiwen yeɣleḍ ad as-kemmlen neɣ ad uqmen fell-as, xaṭi, ur ilaq ara. Donc, ilaq ad d-tuɣal akka am zik. Ma neqqar ad d-tuɣal la JSK akka am zik, ilaq ula d les supporters ad d-uɣalen am wid n zik. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Voilà, voilà, ar tufat, nniɣ-t-id i la vidéo-nni, hein. Voilà, tura uɣaleɣ-d en direct, akkagi uɣaleɣ-d en direct. Sriɣ tanemmirt i Caɛban, awal i d-yewwi d lɛali-t, d ayen lɛali, c'est vrai. Nettmenni ad d-tuɣal la JSK n zik, mais bac ad d-tuɣal, ilaq ad d-yuɣal le public n zik, ad d-uɣalen les dirigeants n zik. Amek yezmer ad d-yeḍru waya? Ur umineɣ ara. Ur umineɣ ara, malheureusement, ça s'empire, ça s'empire. Dɣa, imi d-hedreɣ akkagi, ça s'empire, ça veut dire bɣiɣ ad d-awiɣ kra n wawal, kra n wawal ɣef tmetti, ɣef la société dakini ɣur-neɣ, bɣiɣ ad d-awiɣ awal, quand même, ɣef wayen d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ. Qqimet-d yid-i, bɣiɣ ad d-awiɣ quand même awal ɣef kra n leḥwayeǧ, ma tebɣam ad sen-id-teslem. Tanemmirt. Ih, bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef kra n leḥwayeǧ i d-yerran ddehn-iw, akkagi, dagi ɣur-neɣ, di la société-nneɣ, di tmetti-nneɣ, di tmurt n Leqbayel, surtout nekkni s Leqbayel. Tamezwarut, yiwen ubrid hedreɣ-awen-id ɣef wid inehhṛen tikeryas, inehhṛen tikeryas, ad d-tafeḍ yiwen, ad d-iwali yiwen akka d amɣar, bḥal-iw akken qqaren akkenni, ad iruḥ ad yezger, ad yezger passage piéton, donc normalement ad yezger s leɛqel-is, parce que lɛebd meqqren ur yettɣawal ara akken yettɣawal yiwen ilemẓi ad yazzel ad yuqem. Llan kra ad ak-yini, ɛeddi, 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 ɛeddi. Mi ad tkecmeḍ kan ar tlemmast n ubrid, ad yebɣu ad k-yekrazi. Acu ɣef wakini? Parce que ur ttmeyyizen ara yimdanen. Llan kra ur ttmeyyizen ara. Nekkini jerrbeɣ-t di kra n leɛbad u walaɣ-t ar wiyaḍ, ar ɣur-i, di le comportement. Anda llan kra, surtout ilemẓiyen-nneɣ, llan kra ttxezziren amɣar am akken i d imɣaren-nni n zik. D imɣaren-nni n zik, kkren-d ifellaḥen, dans l'ignorance, ruḥen xedmen, c'est des métiers akka manuels, di Fransa, dakini, di lfirmat, deg winnat. Donc, ttwalin amɣar avec un regard am akken ad ruḥen ad t-ḥeqren. Walaɣ-t akkagi d yiwen ubrid, d Lliɣ di Lezzayer, ddiɣ-d deg winnat, dans un bus. Les bus-nni, les TUSA, TUSA, neɣ amek i s-qqaren. Yuli-d yiwen, yuli-d yiwen ad yeddu. Hali ar Belɛeknun. Am mi walaɣ yiwet une dame akken i tettɛeggiḍ ɣef lɣaci dinna, tenna-yas ur tesseḍḥim ara, tenna-yas ur tesseḍḥim ara, wakini c'est un grand professeur, kunwi ur t-tessinem ara, muqlet amek i t-tḥeṛsem ar dihina, ur as-tefkem lqima, lɛebd meqqren, yernu c'est un grand professeur, yesɛa deg uqerruy-is, normalement si teǧǧem abrid ad d-iɛeyyen, tenna-yas c'est normal, ur t-tessinem ara, c'est comme ça. Nekni akken i diɣen i d-iḍerru aṭas n leɛbad ttwalin imɣaren dakini, lketṛa deg-sen c'est des cadres, ɛeddan c'est des cadres de l'État, ɛeddan dans des institutions, i lbankat, d ayennat, llan wid i ten-yettwalin akken kan yeqqel d amɣar, nwan dayen ulac akk ya deg-s. Donc tiswiɛin ḥeqren, ḥeqren d leɛǧayeb. Umbeɛd ḍerrunt-d tlufa. Nekkini personnellement, ḍerrunt-iyi-d tlufa, ẓriɣ tella l'ignorance, mi diɣen akken tebɣuḍ tṣebreḍ i l'ignorance, tiswiɛin ad teṭṭerḍqeḍ. Ad wen-d-ḥkuɣ kan taqsiṭ. Ṣṣbeḥ akini, ruḥeɣ, lḥiɣ, akken xedmeɣ-awen-id un reportage d'ailleurs, lḥiɣ, imi lḥiɣ ɛeddaɣ-d ar yiwen jeune, yeznuzuy lxeḍra. Jeune-nni, la dernière fois, yeɛǧeb-iyi, yettqeṣṣir, il accueille bien les gens, kullec. Dɣa nniɣ-as, wellah ad qḍuɣ ɣur-s. Wwiɣ une liste akkenni n lxeḍra ad tt-id-aɣeɣ. Donc, yenna-d atan xeyṛ-d, yefka-yi-d les sachets, xeyṛ-d, xeyṛeɣ-d, effectivement, wwiɣ-d kullec, normal. Serseɣ-as-ten-id, yebda yettḥasab-d deg-i, yettḥasab-iyi-d acḥal ayennat. Hop, yekcem-d yiwen, un jeune akkenni, yewwi-d ayennat, yefka-yas-t. Yefka-yas-t, ad t-id-yeḥseb, ad t-ixelleṣ, ad iruḥ. Yenna-as tura, amek akka tura, amek akka i tleḥḥum akka kunwi dagini tura? Tettḥasabeḍ-iyi-d, fakk-d yid-i, ad tuɣaleḍ ɣur-s. D acu-t akka winnat akini? D acu l'anarchie? Nniɣ-as awal-agi xaluṭa baluṭa, neɣ Ceɛban d Remḍan. Fakk-d yiwen. Melmi tfukeḍ yiwen, tuɣaleḍ ar wayeḍ. Win ara d-ikecmen ad k-id-ifk ayennat, ini-as rju ddur-inek. Ton ton tour. Ur tezmirem ara ad tetɛelmem akkagi. Ayen i d-yeḍran akka ar le jeune-nni, iḍerru-yawen-id un peu partout. Ur zmiren ara ad tɛelmen yemdanen, chacun son tour. Mebla deg ara ad d-iruḥ deffir, ad yebɣu ad iɛeddi zdat-k. Yernu ça se répète, hein, teɛǧeb-aɣ, teqqel c'est une mauvaise éducation i tleḥḥu di la société-nneɣ. C'est une mauvaise éducation. Aya, ad truḥeḍ tura, ḥkiɣ-awen-id ass-agi, azekka ad wen-id-ḥkuɣ une autre histoire akka am takini ma tebɣam. Anda ad d-iruḥ yiwen d aneggaru, ad yebɣu ad iɛeddi d amezwaru, ayen rrbeḥ. Donc, bɣiɣ ad d-rreɣ lwelha, donc, tamezwarut ar wayakini, chacun son tour. Hein? Et les vaches seront bien gardées, akken qqaren Iṛumyen. U tis snat, ur ilaq ara diɣen, kul yiwen ad yettrespekti, ur yettaweḍ ara wayeḍ, ur iḥeqqer ara wayeḍ. Kul yiwen s lqima-s, kul yiwen s lɛezza-s. Donc, nniɣ-as ad awen-id-awiɣ awal-akini ɣef wayakini, u diɣenni ur tettut ara, llan yemɣaren, walaɣ d ass-an akka, d imɣaren, llan kra ssneɣ-ten, ssneɣ-ten, ḥesben-ten kra d menwala, nekkini ssneɣ-ten, d leɛbad yesɛan deg uqerruy-nsen, ɛeddan di les banques, ɛeddan di l'administration. Mais wiyaḍ, les jeunes, ttxezziren-ten, nwan, donc, c'est un manque de respect, umbeɛd chacun son tour, hein? Akken s-yenna winnat-nni, yenna-d, yekteb-it-id di tektubt-is, d'ailleurs, acḥal ayakini si Meqqran, ur ẓriɣ ara acḥal ayak ur d-iban ara ṣṣut-is, yekteb-d yiwet tektubt akkenni, la prochaine fois ad awen-id-hedreɣ fell-as, yenna-d, l'homme est comme un vautour. L'homme est comme un vautour, il tourne autour jusqu'à ce que vienne son tour. Yenna-ak, amek i s-qqaren, bnadem, akka am un vautour, amek i s-qqaren s teqbaylit, un vautour, comme un vautour, igider, am igider. Bnadem am igider, ad yettezzi, ad yettezzi, arma zzin fell-as. Netta ad yeɣli, ad d-zzin fell-as. Donc, voilà, bɣiɣ ad fakeɣ s wawal-agi, bac ad d-rreɣ lwelha, ilaq kul yiwen ad yeqqim i leqder-is, le jeune ad yeqqim i leqder-is, amɣar diɣenni ad yeqqim i leqder-is, tameṭṭut i leqder-is, kul yiwen il respecte lḥudud-ines, ur yettɛedday ara ɣef lḥudud n wiyaḍ. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Mazal llant kra n tlufa, ad d-uɣaleɣ ɣur-sent. Chaque fois ara nexdem une émission, ad wen-id-awiɣ kra n wawal akkagi, ma tebɣam ad ten-id-teslem, ma ulac, ad ɛiwdeɣ ad ten-id-sɛeddiɣ, ad ten-sleɣ d nekkini. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad d-nemlil i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.